abaoe deuet ganti, hein? Me gav plijadur gwelet an dud yaouank emañ-se prest da gemeret perzh. Bon, setu bremañ e vo ur pezh-c'hoari. Ur pezh-c'hoari bet skrivet gant Per-Jakez Helias hag a zo anvet Un nozvezh bale divale. A gont istor Gwilhou ha Jakez. Gwilhou ha Jakez, daou gamarad, a zo bet c'hoari kartoù e ti ur marad all, Lom. Chomet int re ziwezhat. Setu bremañ Gwilhou a vo tapet fall rak an nor a vo serr war an ti ha n'emañ ket alc'hwez gantañ. Ha neuze penaos displegañ dra-se da Varianna e c'hreg rak honnezh n'eo ket aes. Setu Gwilhou a zo tapet fall. Betek gwelet piv a vo tapet ar fallañ. Ah, Gwilhou, nag a blijadur a zo bet, hein, er c'hoari kartoù e bourk. Ah, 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 plijadur a zo bet. Un tammig emaomp diwezhat, me. Ah, ya. Ah, plijadur a zo bet. Met kavout a ran hir anezhañ. Ah, Jakez, ur wech adarre, 'teus sachet ac'hanon da vont ganez Da c'hoari kartoù e ti Lom. Ya, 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 ya. Lavaret 'noa koulskoude ne vin chomet nemet betek nav eur. Oh, fatou. Met gant ar c'hoari brein-se, nadoz an horolaj a dro seizh gwech buan. Hag e-pad emaer o c'hortoz dastum a ran ar pod, hanternoz a gouez warnoc'h. eget 12 penn-bazh etre an diskoaz. Ah, setu Jakez. Ne zin ket ken da c'hoari kartoù ganez. Homañ eo ar wech diwezhañ. Ha? Ya. Oh, mat, mat, Gwilhou. Neuze te chomo e gêr neuze da c'hoari domino gant Marianne hag emañ peus c'hoant. Ba ya. Ah, va Doue, amañ trec'h eo. E-benn dek vloaz amañ a vo deuet hi gouez da c'houzout penaos a vez lakaet an dominoioù penn-o-penn. N'eo ket sur. Eh, ar c'hoazh, Gwilhou. A ranki laosker anezhi da c'hounit warnout, ma fell dit kaout peoc'h en ti. Rak war a ouezez, ar merc'hed a vez stignus ken evel er c'hi klañv pa ehan war an tu da goll. Oh, gouzout. Ya, ya, gouzout a ran. Eh, ha du-hont, gwashoc'h c'hoazh, Marianna, honnezh zo tagnusoc'h c'hoazh eget deus seizh dousenn deus ar merc'hed all. Oh, yec'hed mat dit, Gwilhou, yec'hed mat dit. Yec'hed, yec'hed, met koll a rin va yec'hed ganez, oc'h aloupat e-kreiz an noz, p'emañ an dud onest en o gweleoù. Ha, hag ouzhpenn-se, Marianna, pa glevo skeiñ war an nor, honnezh a raio skouarn vouzar, sur on. Ha, rak, siwazh, N'am eus alvez ebet. Hein Petra Te 'peus alvez ebet Hein Nann, nann, n'am eus ket. Un den dimezet er mestr hag n'emañ ket gantañ alvez e di Ho, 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 ho Ya, ya, evel-se emañ, hein. An alvez a zo gant Marianna. Ya, Ah, ya. evel-se emañ. Mat, selloù, Gwilhou, selloù. Eh, n'out ket un den. Eh, n'out ket met un tamm marmouz frilous. Ah, ya. Eh, em zi du-mañ Katellig a zo maez war an holl draoù. Ya. Met da vihanañ paotr alc'hwez an ti ez eo tav ganimp. Ai, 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 ai. Ha biskoazh alc'hwez an ti e vez atav tredaouarn ha mestr. Pa lavaran tredaouarn ha mestr, ha n'eo ket re wir penn-da-benn. Ah ya, evel-just. Peogwir va tonton Jakez a gustume kuzhañ e alloz zindan e dog seiz. Ah ya? Ya, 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 ya. Ha va zad, Jakez bras an toer plouz, Eñ a lakae an alc'hwez da zalc'hañ e wragez e plas an ibil beuz. Ya, ya, ya. Fentus, ha. Ya, ya. E mod-se an taol oa sur da nopas koll e alc'hwez. Nemet koll e wragez a rafe ken. Oh, me, paotr, ar re gozh oa tud a furnez, hein. Oi, ai, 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 ai. Eh, selloù Gwilhou. Ar c'hef, mestrez an ti, hag a goas mestr an diavaez, ker. Ha, gant ar re galv eus an arbel. Hag ar gad a goas, hallo eus an ti, ha mat an traoù, mat an traoù. Ah, setu te ha Gouiadig. N'o kement un tamm karotezenn wenn. Ro peur din. Ro peur. Un tamm galon gwenn, gwadet ha dour gwenn. Oh, un tamm paper nij. Ah, un elfenn ma se. Oh, er vogedenn ha koulz a Peur din gant karotez, paper ha moged. Hein. Ah ya, brav eo dit kaozeal, hein, abalamour out pell eus Katellig, ya. Ha, me 'garfe gwelet peseurt digemer a vo graet dit ganti, nemet re fin out, ya. Re fin eo al louarn Jakez evit kas Gwilhou gantañ betek e di. P'emañ paket diwezhat e noz. Oh, marte, oh, marteze, Jakez, e ranki goulenn un disterañ plas gant da gi en e loch. Gant va gi? Ke, ke, ke. Eh, Gwilhou, sell! Eh, al loar a zo sklaer hiziv, eh? Oh ya, Ah, eh, ha sell! Eh, halloaz va di! A zo ganin ba va zon! Ah, ah ya, paotr! Ya, ya. Traoù vez ganin, halloaz va zi! Un all ez eo, ne lavaran ket. Met petra a zigor? Ha, n'ouzer ket. Ya. Arsa, Jakez. Ya. Dirak va maner omp digouezhet. Ah ya, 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 ya. Ah, evel-just n'eus tamm gouloù ebet. Ai, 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 ai. Mariana zo bet degouezhet pell zo. Ai, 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 ai. Eh, Gwilhou, non, eh, galv da reg 'ta, galv 'ta. Non, eh, Mariana n'eo ket a vaouez fall atao. Les laosko ket ac'hanout da gaout riv war al leur amañ sin an arrev gwenn atao. Eh, eh, miz C'hwevrer pe miz Meurzh, paotr, An noz a zo yen-du c'hoazh, hein? Oh ya, gouzout a ran. Galv 'ta, galv 'ta! Mariana, Mariana, me eo, me, Gwilhou. Oh, digor an nor 'ta. E, e tout da gousket? Respont ebet ganti. Ah, koulskoude honnezh he deus diskouarn tanv hein. O klevet he deus pell zo, sur on. Gwilhou, lavaret em eus bet dit c'hoazh kant gwech e vije depant dit prenañ ur c'hi. Hein? Ya met er mell-ki, hein, gant e vouezh gros. Setu da gi-keñ grofet azel bep tro ma tostafje unan bennak an ti hag a zihunfe da c'hreg dit. Chas n'emañ ket, na, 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 n'emañ ket chas. Bet am eus bet ouzhpenn seizh ki warn-ugent, Jakez. Ya, met ur wech out anavezet mat ganto. Ne reont mui nemet hijañ o lost. Ha ne reont trouz ebet ken goude-se. Seizh ki N'emañ ket chas. Seizh ki warn-ugent zo bet dija du-hont. Oh, kar n'eo ket brav ober ki du-hont, hein? Mariana, Mariana, digor an nor 'ta. You ker 'ta, Gwilhou, you ker 'ta! Hey, ma eo kousket an hini gozh, ne glevo ket ac'hanout muioc'h eget er preñv-koad o krignal troad an arbel. Ah, daon! Marianna! Marianna vihan! Eh, digor an nor 'ta, emaer o gwaz da gêr! Serr la vetaj, Jakez, te a zo gouest da lakaat an holl chas da vont gouez etre Bodiliz ha Gwikar. Ah! Ah! Goustadik, e n'hall e pego an hini gozh drouk deu enni. Ah! Pebezh beg bras Ah! Eh, gortoz. Marianna! Digor an nor 'ta! Emañ va gwaz Gwilhou da gêr! Ya, edon war e spered. Mall a zo gantañ mont d'e welet, rak poaniet en deus war ar c'hartoù. Karget en deus e godelloù da zont da gêr. Gounezet en deus e gouz kant gwech. Ha droch aze, lavaret 'm eus dit arabat Disklêriañ da Varian omp bet o c'hoari kartoù. Ah la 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 la. Ah bremañ, bremañ am eus ar gousperoù a un ton bras a glevet adarre. Ah. Eh, Gwilhou, gwelloc'h eo lavaret ar wirionez. Rak abred pezh e vez Marianne a ouio pelec'h omp bet o c'hoari kartoù. Hag ma glaskomp kuzhat diouti ken, honnezh a gred hon eus graet un taol fall bennak. Ba ya, donc, eh, Gwilhou, N'eo ket e pec'hed 'lato mont da c'hwek kartoù da bourmen, hein? Ya, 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 bon, ba lavaromp ar wirionez neuze. Ya, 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 lavar ar wirionez dezhi. Marianna, me zo bet o c'hoari kartoù e ti Lom. Ha, hag an amzer a zo tremenet oh, evel ur barrad avel e miz Meurzh. Un tammig diwezhat on bet paket, hein, ya. Ha, met digor an nor 'ta, Marianna baour, rak yen-du eo amañ e-kreiz al leur. Oh. Oh, respont ebet ganti, Jakez. Oh. Doctor Gwir, me zo vont da lakaat anezhi d'ober ul lamm e-maez d'he lizherioù war iliz-noz. Marianna, digor an nor 'ta! Hey! Hey, Gwir da gêr! Karet em bije godelloù gant menezioù Kallur. Eh, gounezet em eus tost da 2000 lur, c'hoari kartoù. O gwaz eo mañ war ar c'hartoù, eh. Eh, digorit dezhañ 'ta an nor ma 'z eus paket deoc'h an arc'hant war an daol. Met sot ma 'z out, te oar mat em eus kollet 13 lur gant ar maltouter kozh. Ha, ha, penaos 'ta? Ha, Bremaik e oas o kenteliañ ac'hanon da lavaret ar wirionez, ha bremañ emaout o kontañ gevier diwar va c'houst. Ah, pebezh beg bras, ah, ur vezh eo. Ah. E gwir, a-wechoù eo mat lavaret ar wirionez, met a-wechoù an toull-a-geier zo gwelloc'h. Ah ya? Rak eh, Marianne hag e vizied krog. Pa glevo eus un toullad arc'hant ganez e tont da gêr a zigor an nor dit, ken kalz ma'z afes c'hoazh da zispign ar re an arc'hant-se en noz-teuleuri bennak c'hoazh. Gwir, glevez ket trouz en ti? Oh nann, nann, trouz ebet ganti. Oh, oh, fuloret-ruz e tle bezañ va gwreg memes tra, hein, pa ne ra van ebet. Pa gaozeer deus 2000 lur. Ai, ai, ai. Ker on o, Jakez. Marianne ne zigoro ket an nor. Koulz eo din ober va soñj ha mont da gousket er c'hreñj etre ar saout hag ar marc'h. Ah, gwir Evel d'ar mabig Jezuz neuze? Etre an ejen hag an azen? Oh, eh, paotr, eh, po ket da glemm, hein, gant al loened eno po tommder. Ya, marteze. Ya, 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 ya. Allez, kenavo dit warc'hoazh, hein. Kenavo, Jakez. Kenavo, kenavo. Met warc'hoazh, oh, me 'm eus litanioù da glevet adarre. Oi, oi, oi. Eh, sell, ha gwellañ tra ma peus da ober eo sevel da vouezh uheloc'h eget mouezh Marianne. Ya, ba ya. Eh, hag a pa gomañso an gozh da vlejal. Non, te peus ket met blejal gwashoc'h c'hoazh. Ba ya. Ah ya, soñj dit? Ba ya, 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 ya. Ya, met petra e lavarimp dezhi neuze? Hein? Petra e vije gellet lavaret dezhi? Ah, sell! Ya. Peus ket met lavaret an dra-mañ dezhi. Penaos, maouez digalon, peus ket vezel atao da laosker da gozh da gourioù war al leur-sin an arioù gwenn? Diwar-goust ma eo chomet da gaozeal gant e gamaraded e-giz ma ra an den a feson vat hag a zoare. Oh ya, ya, ya. Eh, mat eo, ya. Oh, me, warc'hoazh, me a vleñjo evel ur roletarour. Ya, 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 ya. Piv eo ar mestr amañ? Sarah Ludegris! Moi-se, ya! Piv emañ e moustachoù dindan e fri? Fensu! Stripoù an diaoul! Piv a... Oh, e mat gwir, troal a ra peus lavaret oa. Ya, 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 barrek out. Ya, ya. Eh, soñj, 'welez ket peder, eh? Eh, bon, poent da mont da gousket, paotr. Eh, donc. Eh, daou, allez. Bon, kenavo neuze, koulz mat etre ar saout hag ar marc'h, hein? Kenavo, Kenavo, dit warc'hoazh, ken? Warc'hoazh marteze, ez in da c'houlenn un banne kafe diganez. Ma ne zigor ket, Marianna din abred a-walc'h. Ah, ya. Oh, va Doue, ya, deus pagiri, deus, deus. Mais Taol da zaouarn war an alwez, mestr. Ma fell dit kaout un tamm respet gant ar c'hig. Ah ya, rezon 'teus, Ah, ya. din soñjal. Allez, koulz mat hein, etre ar saout hag ar marc'h, hein. Kenavo, Kenavo, kenavo. eus ar vaouez? Ha petra ra ar merc'hed d'an eurioù ma'z int al loar? Sorc'hennet on tamm eus ur sezenn bennak zo. Jakez, me eo. Piv te? Piv? Ha vel an den ebet amañ? Piv zo aze? Vel an berradenn ebet? Me, Marianna Vihan, maouez a Gwilhou. Petra? Ya. Te, Marianna? Ben ya. Petra? Kuzhet aze drek a gae? Eh ben ya. Petra eo ar c'hiz nevez-se da zont da c'haloupat e-kreiz an noz? Er vaouez donez hag a feson vat? An feiz souezh e vras on ganez avat? Bet pa 'm eus klevet ac'hanout tont er vinojenn aze, me 'm eus bet aon hag out aet da guzhat a-drek ar c'haier. O, va zammig kalon a lamm c'hoazh en hon c'hreiz e-giz an dañvad o tec'het dirak ar bleiz. Oh, Marianne, n'eo ket adi kaout aon deus, n'eo ket adi kaout aon deus, ha louarn a-walc'h on, ha un tammig, mais eh, bleiz a feson, ha, evit james, hein. Ah, non, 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 non. Bout e ouzon, Jakez, 'blammour d'an arre em eus lammet dirazout pa 'm eus anavezet ac'hanout. Oh ya, oh Gwerc'hez santel, petra c'hoarvez ganin? Feiz, ha me, me garfe gouzout petra c'hoarvez ganez. Evit bezañ e-maez da hanternoz, petra...